دفتر مطبوعاتی شاهزاده رضا پهلوی عصر روز دوشنبه 22 بهمن ماه برابر با 10 فوریه 2025 با انتشار بیانیه‌ای از دیدار ایشان با اعضای مجلس اعیان و مجلس عوام بریتانیا خبر داد. در بیانیه این دفتر چنین آمده است: شاهزاده رضا پهلوی امروز با اعضای مجلس اعیان و مجلس عوام بریتانیا دیدار کرد و خواستار رویکردی قاطع‌تر در قبال جمهوری اسلامی شد. ایشان بر اعمال فشار حداکثری بر رژیم، حمایت حداکثری از مردم ایران، قرار دادن سپاه پاسداران در فهرست کامل سازمان‌های تروریستی و تحقیق درباره نفوذ رژیم در بریتانیا تاکید کردند. شاهزاده رضا پهلوی تصریح کردند که دوران مماشات به پایان رسیده و تنها یک ایران آزاد و دموکراتیک میتواند صلح و ثبات منطقه‌ای را تضمین کند. این دیدار در بریتانیا بخشی از تحرکات گسترده دیپلماتیک شاهزاده رضا پهلوی در اروپا است. ایشان پیشتر در 5 فوریه 2025 در پاریس با روژ کاروچی، نایب رئیس اول مجلس سنا و فرانسوا زیمرای، سناتور فرانسوی دیدار کردند. در این نشست که با حضور نمایندگان سنای فرانسه برگزار شد، شاهزاده رضا پهلوی بر لزوم پایان مماشات، فشار حداکثری بر جمهوری اسلامی و حمایت عملی از مردم ایران تأکید کردند. ایشان تصریح نمودند که جمهوری اسلامی تنها مردم ایران را به گروگان نگرفته، بلکه با ترور و باجخواهی جهان غرب را نیز به اسارت کشیده. در 7 فوریه 2025 نیز شاهزاده رضا پهلوی مهمان افتخاری رویداد فصلی سیاست بین الملل در پاریس بودند و با ده‌ها تن از اعضای جامعه خبری و سیاسی فرانسه درباره چگونگی حمایت فرانسه از مردم ایران گفتگو کردند. شاهزاده رضا پهلوی در پیامی رسمی درباره این دیدارهایشان در فرانسه نوشتند: خوشحالم که بار دیگر در فرانسه هستم تا درباره مبارزه هم‌میهنانم برای آزادی سخن بگویم. جمهوری اسلامی نه تنها مردم ایران بلکه غرب را نیز با ترور و باجخواهی گروگان گرفته. من با اعضای سنا و مجلس ملی دیدار کردم تا درباره چگونگی استفاده از این لحظه تغییر گفتگو کنیم. رویدادهای پیشرو از کنفرانس امنیتی مونیخ تا نشست ژنو برای حقوق بشر. شاهزاده رضا پهلوی در ادامه این تور دیپلماتیک در 2 رویداد مهم جهانی سخنرانی خواهند کرد. نخست کنفرانس امنیتی مونیخ که از 14 تا 16 فوریه 2025 برگزار می شود. شاهزاده رضا پهلوی تاکید کردند که علیرغم برخی فشارها دعوت قبلی ایشان برای شرکت در این کنفرانس همچنان پابرجاست. ایشان اعلام کردند که با این پیام از سوی ملت ایران به این کنفرانس خواهند رفت: مبارزه ما تنها برای آزادی ایران نیست، بلکه برای رهایی جهان از تروریسم و باجخواهی جمهوری اسلامی نیز هست. دوم، نشست ژنو برای حقوق بشر و دموکراسی که در 18 فوریه 2025 برگزار می شود. شاهزاده رضا پهلوی یکی از سخنرانان اصلی این نشست خواهند بود. این نشست سالانه در ژنو برگزار می شود و بر وضعیت‌های بحرانی حقوق بشر که نیاز به توجه جهانی دارند تمرکز دارد. انتظار می رود که شاهزاده در سخنرانی خود سرکوب گسترده مردم ایران، اعدام‌ها و سرکوب مخالفان توسط جمهوری اسلامی را در برابر رهبران جهانی مطرح کنند. یک راهبرد جدید برای پایان دادن به مماشات. مجموع دیدارهای شاهزاده رضا پهلوی با مقامات اروپایی و حضور در کنفرانس‌های بین المللی نشان دهنده یک راهبرد دیپلماتیک جدید است. پایان مماشات با جمهوری اسلامی و آغاز یک استراتژی مشترک فرااتلانتیکی. افزایش فشار بر جمهوری اسلامی از طریق اعمال تحریم‌های شدیدتر به ویژه علیه سپاه پاسداران انقلاب اسلامی.
افشای نفوذ جمهوری اسلامی در اروپا و تلاش برای قطع شبکه‌های لابیگری رژیم. حمایت عملی از مردم ایران نه فقط در حرف بلکه با اقدامات مشخص. تور دیپلماتیک شاهزاده رضا پهلوی در اروپا از پاریس تا لندن و از مونیخ تا ژنو نشان می‌دهد که صدای مردم ایران در حال تبدیل شدن به یک مطالبه بین المللی است. ایشان نه تنها از رهبران غربی خواستند که مماشات را کنار بگذارند، بلکه از آنان می‌خواهند که در این لحظه حساس تاریخی کنار ملت ایران ایستاده و اقدام عملی انجام دهند. پیام شاهزاده رضا پهلوی روشن است. مردم ایران هستند که با پایان دادن به رژیم جنگ طلبان در ایران صلحی پایدار را به خاورمیانه خواهند آورد. In continuation of Crown Prince Reza Pahlavi's diplomatic tour, meeting with members of the UK House of Lords and House of Commons, the press office of Crown Prince Reza Pahlavi released a statement on the afternoon of Monday, February 10, 2025, announcing His Highness meeting with members of the UK House of Lords and House of Commons. The statement reads, Prince Reza Pahlavi met with members of the British House of Lords and Commons today to call for a stronger approach toward the Islamic Republic. He urged maximum pressure on the regime, maximum support for the Iranian people, full proscription of the IRGC, and an investigation into regime influence in the UK. The Prince emphasized that the time for appeasement is over and only a free and democratic Iran can foster peace and regional stability. This meeting in the UK is part of Crown Prince Reza Pahlavi's extensive diplomatic engagements across Europe. Earlier, on February 5, 2025, in Paris, His Highness met with Roger Carucci, first Vice President of the French Senate, and Senator François Zaimre. During this session, which included representatives of the French Senate, the Crown Prince stressed the need to end appeasement, apply maximum pressure on the Islamic Republic, and take concrete actions to support the Iranian people. He emphasized that the Islamic Republic has not only taken the Iranian people hostage, but has also captured the West through terror and extortion. On February 7, 2025, Crown Prince Reza Pahlavi was also the guest of honor at the International Policy Forum in Paris, where he engaged in discussions with dozens of French political and media figures regarding how France can support the Iranian people's movement for freedom. Regarding his engagements in France, the Crown Prince issued an official statement saying, "I am pleased to be back in France to speak about my compatriots' fight for liberation. The Islamic Republic holds not only Iranians, but the West hostage with its terror. I met with members of the Senate and National Assembly to discuss how France can seize this moment of change." Upcoming events. From the Munich Security Conference to the Geneva Summit for Human Rights, Crown Prince Reza Pahlavi is set to speak at two major international forums as part of his diplomatic tour. First, Munich Security Conference, February 14-16, 2025. His Highness confirmed that, despite previous pressures, his invitation to this conference remains intact. He announced that he will attend with the following message from the Iranian nation. Our struggle is not just for the liberation of Iran, but for the world's freedom from the Islamic Republic's terrorism and extortion. Second, Geneva Summit for Human Rights and Democracy, February 18, 2025. Crown Prince Reza Pahlavi will be one of the keynote speakers at this event. This annual summit, held in Geneva, focuses on urgent human rights crises that demand global attention. His Highness is expected to highlight the Iranian regime's extensive human rights violations, including mass executions and the suppression of dissidents, before global leaders. A new strategy to end appeasement. Crown Prince Reza Pahlavi's meetings with European officials and participation in international conferences represent a strategic shift in diplomatic engagement,
aiming to end the policy of appeasement and launch a transatlantic strategy against the Islamic Republic. Increase pressure on the regime through intensified sanctions, particularly against the IRGC. Expose the regime's infiltration in Europe and dismantle its lobbying networks. Move beyond mere verbal support and implement concrete actions in favor of the Iranian people. From Paris to London, and from Munich to Geneva, Crown Prince Reza Pahlavi's diplomatic efforts are turning the voice of the Iranian people into an international demand. His Highness has not only called on Western leaders to abandon appeasement, but has also urged them to stand with the Iranian people at this historic moment and take decisive action. His message is clear. It is the Iranian people who will bring lasting peace to the Middle East by ending the reign of warmongers in Tehran.